Un dindon? Faudrait le tuer pour faire une bûche de Noël. D'où la célèbre recette de la bûche au dindon de Noël. Après la Tasmanie, direction désormais la Nouvelle-Zélande, et climat oblige, c'est par l'île du Sud que nous débutons l'exploration de la terre des Maoris. Et après s'être assuré de la valeur des produits locaux, nous prenons la route de Christchurch, la capitale de l'île du Sud. Nous suivons une jolie route côtière, avec quelques jolies surprises côté faune marine. Quelques jolies plages, particulièrement photogéniques. Nous découvrons finalement Christchurch, ville étonnante au passé récent tragique, puisqu'un terrible tremblement de terre avait largement endommagé la ville en 2011. La ville emporte encore de nombreux stigmates, comme la cathédrale, efficacement remplacée depuis par une cathédrale en carton. Malgré ses aspects de ville éphémère, Christchurch garde un certain charme, il semble y faire bon vivre, mais nous prendrons rapidement la route vers la péninsule d'Akaroa, située à une 50aine de kilomètres. Voilà, on est donc à Akaroa. Akaroa, c'est un petit village d'influence française, car c'est ici que les Français ont tenté de venir s'installer il y a 2 siècles maintenant. Et la ville a gardé une influence et une identité française comme nulle part ailleurs en Nouvelle-Zélande, ce qui lui donne un petit charme pas négligeable pour nous. Après 3 mois et demi de roast beef and fish and chips, une petite baguette, ça fait du bien. All I want
puis direction la ville de Dunedin, justement surnommée l'Édimbourg du Sud, une ville qui présente quelques jolis bâtiments coloniaux et qui a la particularité d'avoir la rue la plus pentue du monde. Ici on est à Baldwin Street. Baldwin Street, c'est tout simplement la rue la plus pentue du monde. Oui, pas de la Nouvelle-Zélande, du monde. Il y a 28% de pente, tout de même. Dunedin a également la particularité de posséder le seul château de Nouvelle-Zélande, château qui nous plonge un peu plus dans l'univers british du 19e siècle. Puis nous prenons la direction de l'intérieur des terres, la direction des montagnes, la direction du parc et du sommet du mont Cook. Nous arrivons dans la magnifique région du mont Cook, entre montagnes, glaciers et lacs. Et c'est donc par le lac Tekapo que l'on débute nos découvertes. Il fait un temps magnifique, alors on va en profiter pour se rendre tout en haut du mont John pour aller profiter de superbes points de vue.
On profitera en route de la Rakaya Gorge et de la magnifique Rakaya River, au bleu plus turquoise que turquoise. Puis nous découvrons le lac Pukaki, grand lac d'une cinquantaine de kilomètres, situé au pied du mont Cook et dont le bleu rappelle quelque peu les mers calédoniennes. Après avoir parcouru les quelques derniers kilomètres, nous arrivons au pied du mont Cook, prêts à aller explorer les pentes de ce sommet mythique. Voilà, on découvre le lac Hooker, avec au fond le glacier Hooker, dominé par le majestueux mont Cook. Le mont Cook culmine à 3724 mètres d'altitude et c'est le point culminant de la Nouvelle-Zélande. Alors maintenant, on va aller voir le Tasman Lake et le Tasman Glacier, qui n'est autre que le plus grand glacier de Nouvelle-Zélande, le plus étendu, 24 km en 2011. Mais ils font à vue d'œil.
On est pas mal là, tout seul au pied du Mont Cook. Ce matin, on part à l'ascension de la Mueller Hut, une petite cabane située tout en haut de la montagne. Alors pour y arriver, c'est pas simple. La rando fait 10 km aller-retour, mais il y a quand même 1050 mètres de dénivelé sur les 5 km de montée. Donc la première partie de la rando, c'est un petit escalier de 2200 marches. J'en suis à 40. À 40. Il ne reste donc plus que 2160. Bah, c'est pas du tout 2200. Bon, bah, on redescend et puis on les recompte, hein. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. You asked me to come back, you were not quite alright. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. Donc après les 2000 marches, on entame un petit chemin dans les éboulis, 500 mètres de dénivelé sur 1,3 km. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess it didn't count. I'm here for you, you know, even if I'm not around. You can wake me up, I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve, but no one showed you that. You deserve the world, and I know that love will someday come around. Ah, c'est dur, mais c'est beau, hein. Whenever you feel sad, remember it's alright. You're surrounded by people that love you. Whatever that you need will go through and forcing you to stay. No matter if I'm okay, we can cry together if you want to. Forever I'll be there to support you. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess you didn't count. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess you didn't count. I'm here for you, you know, even if I'm not around. You can wake me up, I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve, but no one showed you that. You deserve the world, and I know that love will someday come around. Après l'Argentine et puis plus récemment la Tasmanie, il est temps de battre une nouvelle fois notre record de la baignade la plus proche du pôle sud. Nous sommes au sud de la Nouvelle-Zélande et il fait beau, alors on va en profiter pour aller faire un petit bain de mer. Allez, c'est parti. Elle est pas chaude, hein. Pas se mentir, on va pas rester des heures.
C'est vivifiant. Mais qu'est-ce qu'il y a? C'est glacé. J'ai vu tout le monde. Mais non, ça va. Oui, ça va. Mais c'est juste un peu froid. Mais... La Nouvelle-Zélande, le pays du nuage blanc. Et de l'eau froide aussi.